vasak kolm, 80. Vasak kolm. 80, parem kaks pikk, 100. Parem kaks pikk. Parem kaks pikk, 100. Vasak kolm tugev ja parem kaks. Vasak kolm tugev on see. Ah, siin on see pläga peal, see on nii libe. Ja parem kaks. Ja parem kaks, 700. Seal, kus te puude rida on ja rahvas on. Vasak viis näeb ja avad see, kus rahvas on. Seda 30, parem üks tugev ja vasak üks. Parem üks tugev on see. Ja vasak üks. Ja vasak üks. Ja parem null, 150. Ja parem null, 150. Ja vasak neli asfaltile. Tee peale. Ja parem viis. Nüüd on see kurva, et mis põldeli täis jõudnud. Parem viis ja parem kaks. Parem kaks. 150. Kitsas, parem neli. Vasak neli. Kitsas, parem neli. Vasak neli. 160. Paneelid, parem neli. Paneelid, parem neli. 70. Vasak kaks. Vasak kaks ja parem null. Ja vasak kaks. Ja parem null. Ja vasak null. Ja parem kaks miinus. Parem kaks miinus on see. 130. 130. Vasak kolm pikk. Sada. Vasak kaks, parem neli. Vasak kaks ja parem neli. Sada 70. Trampliin vasak null ja parem kaks. Trampliin vasak null ja parem kaks. Sada. Ja parem kaks tuleb nüüd. Sada. Parem üks üli pikk läheb vasak kaheks. Parem üks üli pikk. Läheb vasak kaks. 120. Vasak kolm, parem üheks. Vasak kolm, parem üks ja vasak üks. Ja vasak üks, 200. Vasak üks, 200, vasak üks tugev ja parem kaks. Vasak üks tugev ja parem kaks. Parem kaks, 200. Parem null, 160. Ja uuesti parem null ja 60. Uuesti parem null. Ja siis tuleb 70, vasak üks. Ja parem null, 70, vasak üks. Läheb parem üks. Parem üks, 100. Parem kaks, vasak kaks. Vasak kaks on see. 100. Vasak üks. Vasak üks. Ja 120. Vasak üks uuesti, 130. Parem kaks, vasak kolm. Parem kaks. Vasak kolm. Parem kaks. Parem kaks ja vasak null. Vasak null, 70. Parem null. Ja vasak null. Ja 300, parem neli, see meie kurv tuleb seal taga. Taga on parem neli, meie kurv.
Ossa puts kui tema. Ja finis. Ikka korralikult kaitkeerus.